بسيت كفكازة تحارش بوسا دينا حذلا كورونا انفكция شيت تدارخو وندلق في باي فيستغي شيتن оператив штаб زيرشتا داغستاني حقلغنا يل пациент غالغايچو حقو Краснодар кошташи قارچو چرگزيچو حصا верик قل بسيت كفكازة حذلا كوفيد قيسن انخ وربا فيرهيت pациент تحارش تقدي ساعتق استن ستافروبول مكحبو وندل دوقناخ فيستغي итвуш Францерч Дижонях меллыгыра итстегляцна полицину, жандармерину дахуч леринч операция. Дахнч киранчуах нохчичурак элбсет Африкера сабелуч бахар хошнюка хилк эпидацаш бахандолш галичуахч арбина даху бармыш. Дедине яхелер нохчна арбушна юқар Дижонях иккен конфликт. Дерик дулделер елгит шодолч нохчочун иттинчулдях. كورونا بندمي بحندولش قشرح مكة مدينة حاج دقيق مكشكوش زيارتخون أتو خيربات ألا سعودي عربيجونو بچ حلق عمرة حاج درا مينستر لوخا عمبنا اشت ورشوتينا سعودي عربيجوح بيخش كيب كيبرج بچ حلقين كيزيك شفكالبي ترو خيريات تو بيسبوت بوچ خينح حاج دا ألا تار مينستر لاندح يدرца цу كيبر ساتسمتا يتسنا موكشال عالشيران урхалу حيوخ بار مشتوتي يتسن أدمي قيرم زل لريرحام Отюка нухчи парламент спикер Даудов Мухаммад Карачбет и Халхарчух комментарийтина нухчичуна Дагестана дознуш билгалдах ряхлят проблемш билгалюш Дагестан хон новое дело газетну зорбнеяхкинч публикациян хукях. Динца аурш харц информация елаш шей агвани язбелаш шей ешер хой метхбуш яздена Даудовс. Новое дело газетну инстаграме аурияхкинч постан буха. Комментарийшках парламент спикер Эйрбу дознуш астурях юках комиссию бин болқи эмне цехиларн амбату тях ночи агван бех бохцу ох маситтас Дагестане штрайн коллегишк ди харшдер цанқиетитовай отсте хажен болқи да бах бош ам тохезш стеквацар ястена Даудовс.